ntawm no ces yog lub teb chaws Nyab Laj cov tib neeg raug txiav nyob rau tej hoob zoo li no xwb os. Cov kwv tij neej tsa Hmoob, es thov kom nej txhob mus ua lag ua luam txhaum kev cai tsam muab nej coj mus kaw zoo li no es nej poj niam tub yug nyob tom vaj tom tsev tsis paub txog nej txoj kev tsaus ntuj. Nyob tom vaj tom tsev ces ua plees ua yi ua his ua huas, tsis paub txog nej lub neej os. Es muaj li cas los noj li ntawd, es nej tsis txhob mus peem los. Kwv tij neej tsa Hmoob, cia luag yuav ua los cia mab cia suav ua, Hmoob txhob mus ua los na. Nej puas paub hais tias txoj me kev ua lag ua luam txhaum cai no yog ib txoj kev phom sij rau nej heev li os. Nej poj niam tub yug nyob tom vaj tom tsev ces tsis nco qab pom nej txoj kev tsim txom li os cov me phooj ywg. Es khwv tau li cas los noj li ntawd, tsis txhob ntshaw lub neej muaj muaj nyiaj nplua nuj os na. Es sawv daws saib ua kev kawm es sawv daws paub hais tias txoj kev nyob ib lub txim txhaum es luag yuav coj yus mus tsim tau tu siab heev li os kwv tij neej tsa. Nyias tsum hlub nyias tus txij tus nkawm thiab txhob cia mus ua li no lawm nawb. Yog mab yog suav xwb ces tsis muaj twg pom coob leej ntau tus Hmoob los twb mus ua thiab os. Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau cov niam cov txiv, txhua txhua tus nyob rau lub qab ntuj khwb no yom. Tsis hais nyob lub sab ntuj twg los yeej ua tau lub tuam txhab no. Lub tuam txhab no nws lub npe ua tias Fithos no yom. Lub tuam txhab ua Fithos no na. Yog yus tsis paub ces yus tias tuam txhab Fithos no ces yeej yog na yom. Peb hu li ces yeej yog lawm thiab ua li na yom. Txawm tias nyob rau sab ntuj twg los peb yeej ua tau tag nrho na. Tsis hais nyob rau Nyab Laj teb lossis Amelikas teb, Thaib teb, Nplog teb, lossis Los Tsuas teb li na yom, yeej ua tau tag nrho yom. Yeej muaj cov ntaub ntawv txaus txaus nyob rau hauv no thiab. Kuv xav tias tej thaum nws kuj yuav muaj ib qho zoo kawg nkaus thiab yom. Yog tias peb nyiam ces peb mam ua, peb tsis nyiam ces peb kuj tso tseg thiab. Lub no ntshai tsam yus ho poob nyiaj li xwb thiab na yom. Ntawm no txoj kev poob ces yus poob yus tus kheej xwb, lawv tsis hais li cas rau yus. Yus tau no los yus ho tau yus thiab, lawv hais tsis tau li cas rau yus thiab ua li na yom. Lub ntawm no ces lawv twb tuaj ua ib zaug kev lom zem rau ntawm peb theem fuv Hồ Chí Minh rau ntawm no yom, nyob nram Hà Nội na yom, ces lawv twb tuaj ua kev lom zem ib zaug nrad na. Peb tsis paub peb tsis mus xauj xwb yom. Ntawm no ces lawv tso cai lawv thiaj tuaj ua tau kev lom zem nrad na. Yog lawv tsis tso cai ces yuav tuaj ua tsis tau nrad yom. Hais txog txoj kev yus nqis peev ces nws yuav nyob li rau ntawm no yom. Lub tuam txhab no tuam txhab nqis peev xwb na. Hais txog txoj kev nqis peev ces uas nyob ntawm no na yom. Thaum uas nej nqis li uas 100 đô la no na yom, ces nws qhov sij hawm na, thaum nej nqis peev ces qhov sij hawm nyob no na yom. Lawv twb teev hais tias pes tsawg sij hawm thiab hnub pes tsawg rau hnub pes tsawg nyob rau ntawm no yom. Nej nqis li 100 đô la ces nej ua tsis tau tau na yom. Nej yuav tsum tso li 110 đô la nej thiaj li ua tau na yom. Yog nej tsis ua li ces nej ua tsis tau na. Thaum nej twb ua txog xya hnub no, yog hais tias nej ho tsis nyiam ua lawm no los nej ho muab lub pob no tua yom. Nej muab lub pob no tua, nej tua lub pob no kom los rau tom yus sab tes uas laug no ces thiaj li laib na yom. Ces nej mus rho nej qhov peev 100 đô la nyob saum no ne, nej thiaj rho tau na. Ho yog tias nej yuav ua mus ntev txog li ob lub hlis, ob lub hlis nej mam rho no ces nyob ntawm no na. Ib hnub ntawd lawv muab li 1 dollar tuaj rau yus xwb na yom. 1 dollar ntawd ho rov qab mus xya ib tom ntxiv na, ces nej thiaj tau ntau zog tuaj na yom. Nyiam ces los peb ua lub no na, lub ntawm no ces kuv xav tau tias nws kuj yog ib lub zoo kawg nkaus thiab yom. Nej ua txog ob lub hlis xwb nej twb tau npaum li nej qhov peev lawm thiab na yom. Nyob ntawm no na yom. Thaum nej qhov paj thiab nej qhov peev tau ib yam li no ces nej kom tag nrho rov qab na yom. Ces kuv yuav coj mus xauj tom no yom. Ntawm no yog kuv qhov xuv nyiaj na yom. Kuv qhov xuv nyiaj ces kuv ua tau li uas ntawm no na. Ces kuv twb tau 51 hnub na yom, ces tau 51 đô. Kuv cov nyiaj nyob rau qhov no, nws twb tau li uas 85,92 dollar nyob ntawm no na yom. Qhov no kuv rho ces kuv yeej rho tau tab sis kuv tsis rho na. Kuv tos thaum twg nws nto li 100 dollar kuv mam rho na yom. Rho ntawm qhov nyiaj paj no 100 dollar kuv mam mus rho kuv qhov nyiaj peev 100 dollar thiab, no ces 200 kawm dollar na yom. Nej tus nyiam ces los peb siv lub no, nws thiaj tsis txhaum kev txhaum cai zoo li yus ua tej yeeb, yus ua luam yeeb dawb ua luam yeeb neeg ces txhaum kev txhaum cai na. Ntawm nyob li ntawm kuv lub Facebook ces yog nyob rau ntawm no na yom. Kuv lub Facebook ces nws nyob rau qhov no. Leej twg ho hais tias nyiam ua thiab no los peb sawv daws ua na yom. Nws nyob rau qhov no na, lub npe na yom, kab xus ntawv dub no na. Ntawm tus xov tooj, kab xus ntawv liab liab no ces yog tus xov tooj na yom. Leej twg xav hu xov tooj los tau, hu ntawm Facebook los tau na. Facebook ces uas nej nqe npam tuaj kuv yuav tsis pom thiab na yom. Yog nej nqe npam tuaj ces nej yuav tsum nias ntiv tes tuaj tuaj rau kuv, kuv thiaj yuav pom nej na, vim tias nws puv na yom. Nyob li ntawm daim duab ces zoo li no ces thiaj yog kuv na. Yog nws tsis yog li no ces tsis yog kuv na yom. Ces nyob zoo peb sawv daws yom, mam sib ntsib dua na yom.